No. Cyn o fo. Mae croeso hefyd a diolch i aelodau Tabernacl Pen-y-bont am ddod i ymuno gyda ni. Mae'n hyfryd bod ni'n parhau gyda'r trefn o ddod at ein gilydd fel gofalaeth ar y 5 Sul yn y mis. Nos Fawrth, da ni'n cynnal y bedwaredd yn y gyfres sy'n dod ar Zoom. Mae undeb ar annibynnwyr wedi trefnu ar gyfer datblygu eglwysi. Teitl y sgwrs Nos Fawrth fydd cynllunio cenhadaeth. A mae'n groeso unrhyw un dod i'r capel 7 o'r gloch Nos Fawr. Mae hwnna. Bore dydd Sadwrn nesaf, da ni'n cynnal bore coffi dysgwyr yn y neuadd rhwng 10 a hanner dydd. A croeso cynnes i chi ddod i sgwrsio gyda'n siaradwyr brwdfrydig. Mae nhw wrth i bodd cael cyfle i defnyddio Cymraeg. Dydd Sul nesaf, y gwasanaethau fel arfer, 9:45 ym Mhen-y-bont, a 11:15 yma, gyda'r gweinidog gwasanaethu ac yn gweinyddu'r cymundeb. Wedyn nos Sul nesaf, mae Dylan yn trefnu oedfa hwyrol ar Zoom am 6 o'r gloch, a mae'n groeso cynnes i bawb ymuno. Nawr cofiwch wedyn ar ôl y gwasanaeth, da ni wedi trefnu paned o de i pawb yn y neuadd. So, please, pwydwch yn adra, ewch i'r neuadd i fwynhau cymdeithasu dros banad. Nawr, mae yna un cyhoeddiad arall, rhag rybydd o gwrdd eglwys, da ni'n gorfod rhaid 2 sil o gyhoeddiad. A dwi'n gwybod aelodau Tabernacl Porthcawl, chi ddim eto wedi derbyn yr adroddiad, ond fe dwi'n gaddo fe cewchio mewn clyd. Felly, mae yna rhag rybydd o gwrdd eglwys ar y 4 Dydd Sul, y 40 o Fehefin, ar ôl y gwasanaeth yna, a mi fydden ni hefyd yn trafod penderfyniadau undeb ar gyfer Dylan mynd i undeb yr annibynnwyr. Diolch yn fawr iawn. Bore da. Mae'n hyfryd gael eich cwmni chi. Eitha yn Sul undebol arna ni fel gofalaeth. Dydd Gwener, mi oedd hi yn ddydd diwrnod cofio John Penry. Ac mi fydda ni yn ein gwasanaeth heddiw yn edrych ar ei ddylanwad o. A sut bo hynny erbyn heddiw wedi'n cynio ni fel eglwysi anghydffurfiol, ond fel yr annibynwyr hefyd. Ia, yn mwy na jyst enw felly, ar swyddfa yn Abertawe yn dydy, yn bregethwr, yn wlad garwr, yn Ferthyr. Mae gadwch chi ni gyflwyno'r gwasanaeth felly i ofal Dewi. Dad Nefel, da ni yn diolch i ti am y rhyddid sydd gennym ni i ddod ynghyd i staddoli di heddiw. Da ni'n gwneud hynny yn ein ffordd yn hunan ac yn ein iaith yn hunan. Bydd yma gyda ni felly drwy dy lan ysbryd wrth i ni barhau i staddoli di. Gyfynwn ni hyn yn enw ac yn haeddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadwch chi ni ganu ym rhif 840 a 4, 844. Efengil tangnefedd o'r rhed dros y byd, a deled y bobloedd eithlewyr chi gyd. Na foed neb heb wybod am gariad y groes, a brodyr i'w gilydd, fod dynion pob oes, ac yn y blaen 840 a 4. Fe ddaw yn darlleniad ni bore yma, i gyd fynd a dydd cofio John Penry o'r llythyr at yr Hebreau, ac i benod 11 adnodau 1 i 16. Ac mi gewch chi ddilyn, os da chi'n dymuno, testyn ar y sgrin hefyd.
Ffydd ydy'r sicrwydd fod beth da ni'n gobeithio amdano yn mynd i ddigwydd. Mae'n dystiolaeth sicr o reality beth da ni ddim eto yn ei weld. Dyma pam gafodd pobl ers dalwm eu canmol gan Dduw. Ffydd sy'n ni'n galluogi ni i ddeall mae'r ffordd y cafodd y bydysawd ei osod mewn trefn oedd drwy Dduw roi gorchymyn i'r peth ddigwydd. A chafodd y pethau o'i cwmpas ni ddim ei gwneud allan o bethau oedd yno ei gweld o'r blaen. Ei ffydd wnaeth i Abel offrymu Dduw oedd yn well nag un Cain. Dyna sut cafodd ei ganmol fel un oedd yn gwneud y peth iawn, gyda Duw ei hun yn dweud pethau da am ei offrwm. Ac ei fod wedi marw ers dalwm, mae ei ffydd yn dal i siarad am. Ffydd Enoch wnaeth beri iddo gael ei gymryd i ffwrdd o'r bywyd hwn heb gorfod mynd drwy'r profiad o farw. Roedd wedi diflannu am fod Duw wedi ei gymryd i ffwrdd. Cyn iddo gael ei gymryd i ffwrdd, cafodd ei ganmol am ei fod wedi plesio Duw. Mae'n amhosibl plesio Duw heb ffydd. Mae'n rhaid i'r rhai sydd am fynd ato gredu ei fod yn bodoli, a'i fod yn gwobrio pawb sy'n ei geisio o ddifri. Ffydd Noa wnaeth iddo wrando'n ofalus ar Dduw ac adeiladu llong fawr i achub ei deulu. Roedd Duw wedi rybuddio am bethau oedd erioed wedi digwydd o'r blaen. Wrth gredu, roedd yn condemnio gweddill y ddynoliaeth, ond roedd Noa ei hun yn cael ei dderbyn yn gyfiawn yng ngolwg Duw. Ffydd Abraham wnaeth iddo wrando ar Dduw. Roedd Duw yn ei alw i adael ei gartref a mynd i wlad y byddai'n ei derbyn yn etifeddiaeth yn nes ymlaen. Ond pan aeth oddi cartref, doedd e ddim yn gwybod i ble roedd yn mynd. A phan gyrhaeddodd y wlad, roedd Duw wedi haddo iddo ei ffydd wnaeth iddo aros yn. Roedd fel ymwelydd mewn gwlad dramor yn byw mewn pen. Ac Isaac a Jacob yr un fath, gan fod Duw wedi rhoi'r un addewid iddyn nhw hefyd. Roedd Abraham yn edrych ymlaen at y fyw yn y ddinas roedd Duw wedi chynllunio a'i hadeiladu, sef y ddinas sydd yn aros am beth. Ffydd wnaeth agiogi Sara i fod yn fam hefyd. Roedd yn llawer rhy hen i gael plentyn mewn gwirionedd, ond roedd yn credu y byddai Duw yn gwneud beth roedd wedi ei addo. Felly, o'r un oedd yn rhy hen i gael plant, cafodd Abraham gymaint o ddisgynyddion, mae'n amhosibl eu cyfri i gyd. Maen nhw fel ser yn yr awyr neu'r tywod ar lan y môr. Bydd y bobl hyn farw, wedi credu yn yw, ond heb derbyn yn llawn beth roedd Duw wedi addo iddyn nhw. Ond roedden nhw'n gweld y cwbl o bell ac yn edrych ymlaen yn fwy. Roedden nhw'n dweud yn agored mae pobl ddieithr yn crwydro'r tir oedden. Ac mae'n amlwg fod pobl sy'n siarad felly yn edrych am ei mamlad. A dim y wlad roedden nhw wedi gadael oedd ganddyn nhw mewn golwg, achos gallwn nhw fod wedi mynd yn ôl yno. Na, roedden nhw'n dyheu am rwla gwell, am wlad nefol. Dyna pam fod gan Dduw ddim cywilydd cael ei alw'n Dduw iddyn nhw, ond fod ganddo ddinas yn barod ar ei cyfan. A bendi Duw ar y darllian a'r gwrando ar ein cyfan y bore. Wel, mae gennych chi exclusive bore yma, oherwydd mae gennym ni efo hyn gyfweliad rhwng Hywel Gwynfryn a John Penry. Reit? Felly mae gan i gyfle rwan i wrando ar y sgwrs yma, gyda chydig o ddarluniau o gefn brith ac ymagwyd John Penry.
Croeso atom, Mr John Penry. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi heddiw. I ddechrau, os gwelwch yn dda, dwedwch rhywbeth wrthym amdanoch eich hunan. Fym ganed yn fferm cefn brith ym Mhlwyf Llangamarch, Sir Frycheiniog, yn y flwyddyn 1563. Cadwai fy nhad Meredydd Penry lawer o ddefaid ar lethrau mynydd epynt. Buoch chithau wedyn, mae'n siŵr yn helpu'ch tad i fugeilio'r defaid. Wel do, hyd nes i mi yn 45 oed ymadel a chefn brith a mynd i Brifysgol Caergrawnt. Yno daeth newid mawr arnaf. Oes bodd i chi ymelaethu chydig ar hynny tybed? Roedd fy mryd ar yrfa academig, ac o'r herwydd bues yn gweithio'n ddi-baid ac yn ddi-ymarbed, a llwyddo i ennill fy lle ym Mhrifysgol Rhydychen, prif ddinas disg ac ysgol heictod a diwylliant fy'n cyfnod. Roedd hyn yn goron ar fy yrfa. Dwi'n synhwyro fod bynnag fod ond ynghyd ar ddiwedd y frawddeg honno. I chi'n iawn. Yn Rhydychen, bues yn brysur yn bwrw golwg dros fy ngorffennol a cheisio syllu i'r dyfodol. Roedd 2 lwybr yn ymagor o mlaen. Y naill ar mwyaf naturiol i mi ei rodio oedd dyfal barhau mewn astudiaeth am myfyr, cipio gwobr ar ôl gwobr, anrhydedd ar ôl anrhydedd. Y llwybr arall oedd llwybr y gair, pregethu. Pregethu i bobl Cymru. Roi goleuni dew i bobl Cymru. Gwyddwn ym mer fy esgyrn bod angen pregethwyr. Pregethwyr yn mynd o fan i fan, o bentref i bentref, i ddeud am Iesu Grist, wrth y Cymru yn ei haith ei hunain. Hywel, roedd prynder gwybodaeth a chibol yng Nghymru. Roedd hyn yn pwyso arnaf, fel plwm. Ond ar frenhines Elizabeth yn ben ar yr eglwys, nid oedd hawl gan neb i bregethu heb ei chaniatad. Ydw i'n iawn? Yn union, ac o'r herwydd yn 1587, y flwyddyn cyn i'r Cymru cael Beibl Cymraeg, ysgrifennais lythyr at y frenhines a'r Senedd. I ofyn am ganiatad i bregethu yn y Gymraeg i'n pobl fy hun. Roedd miloedd o'n cydwladwyr na wyddant ddim am Iesu Grist a braidd heb glywed sôn amdano. Beth ddigwyddodd wedyn? Dim byd. Ni chafodd fy nghais yr un sylw. Ysgrifennais eto, ac yn y cyfamser, mentro pregethu a chyhoeddi tractiau. Yn naturiol fe'm carcharwyd, a gyfynwyd i mi dynnu fy ngeiriau yn ôl. Anodd oedd hynny, anodd iawn. Haws o lawer oedd aros yn y carchar a dyna wnes i. Ymhen amser fe'm ryddhawyd, gan fy rybuddio pe bawn yn gwneud yr un peth drachefn, y bysau cosb, drymach, llymach. A fuoch chi fydd? Na, pregethais. Pregethais ac o'r herwydd gorfod ffoi, gweith ar modd i'r Alban bell, yn 1589. Ac aros yno am 2 mlynedd digon llwyd. Wedi glân syrffedi, penderfynais ddychwelyd i Gymru, ond methais a chyrraedd ymhellach na Llundain. Ym mhys Mawrth 1593, fe'm harestiwyd. Ac mi ddadle mai fy unig nod fi ceisio achub eneidiau fy nghyd Gymru, dedfrydwyd fi i farw. Llwyddais i anfon Beibl bob un i merched, comfort, deliverance, safety a sure hope. Crogwyd fi yn Llundain ym mis Mai 1593. A mynen 10 ar 20 oed, gan adael fanwyl Elinor yn weddw ifanc. Beth felly sydd gennych i'w ddweud wrth Gristnogion yr 11 ganrif ar 20? Wel, mae bywyd yn bererindod. Pererindod y mae popeth yn cyfrif yn ddi. A phechod yn cyfri llawer yn wir, o blegyd y mae Duw yn ddiw mawr, a'i alwadau ar ei weision yn drymion. Ac ni all unrhyw drosedd yn erbyn i ewyllus ef fod yn fychan ac yn ddi-bwys yng ngolwg y sawl a'i car ac a'i hofna yn angerddol. Teimla fi'r byw oddi wrth y rhwymedigeth i drin y pethau sydd sanctaidd yn sanctaidd. Rydym yn byw bob dydd yng ngwydd y Duw tragwyddol ac y dylai biro ein holl serchiadau a sancteiddio ein holl nwydau
i ni gael mwynhau cymdeithas un sy'n bir fel y goleuni, un sy'n llym fel tân ysol. Diolch, John Penry. A fuasech chi cystal a darllen darn o'r llythyr hwnnw o anfonaswch o garchar ac o ymyl y bedd at un o bendibigion tras uchel cyfoethog Lloegr, yr arglwydd Burley? Gwnaf. Felly, gyda diolch, gwrandawn ar John Penry, llais na chlywyd dewrach yn holl hanes Cymru. Gŵr ieuanc tlawd ydwyf. Wedi'n geni am magu y mynyddoedd Cymru. Yn fy nymuniad cryf i weled yr efengil yng ngwlad fy nhade ac i weled symud y llygredigaethau a'i rhwystra, hawdd oedd i mi anghofio fy mherigl fy hun. Ond nid anghofiais fy nheyrngarwch i'm tywysog erioed. Ac yn awr, pan wyf i orffen fy nyddiau, a hynny cyn dod hanner fy mlynyddoedd yn ôl trefn natur, yr wyf yn gadael llwyddiant a llafur i'w cydwladwyr a gyfyd yr arglwydd ar fy ôl i. Da ni'n diolch i Hywel Gynfryn ac i John Penry yn y fan honno. Mae bywyd yn bererindod, oedden ni ddweud. A'r geiriau mawr yma ni'n llais na chlywyd dewrach yn holl hanes Cymru. Dyna i chi ddeud am gyfraniad aruthrol ynddo. Gadewch i ni barhau y llun yn haddoliad drwy ganu ym rhif 222. 222. Tyrd atom ni o greuwr pob goleuni, trod i ei nos yn ddydd. Par i ni weld o llwybra'r daith yn gloewi dan lewyrch gras a ffydd. Ac yn y blaen ym rhif 222. Gawn ni gyfle i weddio gyda'n gilydd yn awr. Ac leni ar ein gyfer ni hefyd mae weddi bwrpasol i gyd fynd a'r cyfweliad yna da ni newydd ei gael. Ac wedi y fideo ar weddi yma, ni aros yn y tawelwch am ychydig cyn i ni gyd adrodd gweddirodd. Dwi heb weld gwyn Alaska. Dwi heb weld Efrog Newydd, Liw Nos. Dwi heb weld goleuni'r gogledd, na. Ond dwi di gweld dygariad di ar waith fy niw. Dwi heb wneud yr hyn oll y gallwn a dylwn fod wedi gwneud. Dwi di dewis cerdded pan oedd angen i mi redeg. Dwi di gogi pan penna bawn o'r ffôl y fysa ni di gwenu. Dwi di codi dwrn yn ytrach nag estyn llaw. Dwi di gwthio i ffwrdd pan mae gwell o lawer fysa tynnu'n agos. Hyn i gyd, ond dwi di gweld dygariad di ar waith yno fi, trwo fi, ac ar weitha fy holl ffolineb fy niw dad. Dwi di ffeindio twll yn fy nghot. Dwi di ffeindio twll yn fy esgyd. Dwi di ffeindio twll yn fy meddwl. Mae twll yn fy argyhoeddiad. Dwi'n credu fy nghyhoeddusrwydd i fy hun, bellach. Dwi'n chwerthin ar fy jocs fy hun. Dwi'n cuddio o ddiwrthit, ydw, ac felly hefyd rhag o fi fy hun. Ydw, ond dwi'n gwybod, oherwydd dygariad, diw cariad yw, mae ti i fi yw beth yw dŵr i gwch, uchel i olwyn, burym i fara, eples i wyn. Dwi wedi pacio fy nghes, digon o aros mwyn cael darganfod gwell fersiwn ohono fi fy hun cyn dechrau, digon o wastraffu amser ac egni yn esgus bod yn well na gydwyf rhag gorfod dechrau. Dwi'n barod i fentro gyda thi fy niw dad ar hyd ffordd dy dderbyniad
derbyniad diamod ohono fi fel plentyn i ti. Mentraf nid oherwydd bod fy nghariad, fy ffydd, fy ngobaith bellach yn ddigon cryf i'r daith, na mentraf oherwydd dy gariad tuag ataf, dy ffydd ynof ath obaith amdanaf, y pethau hyn yw'r cyfan oll sydd angen arnaf. Amen. Arglwydd, lliw ein gweddi a phob gweddi dawel sydd yn ein calonna ac ar ein gwefusau. A gadwch chi ni gyd adrodd gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad, o'r hwnnw rwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r den, ddeled y deyrnas, mele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a madda i ni ein dyledwy, fel y maddiwn unau ein dyledwy, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag ydw, can i seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesau. O gadwch i ni droi at yn hemi nesaf, sef rhif 710. 710. Arglwydd Iesu disgyn gerdded drwy y byd yn ôl dy droed. Collodd neb y ffordd i'r nefoedd wrth dy ganlyn di erioed. Mae yn olau, ond cael gweld dy wyneb di. Ac yn y blaen, 710. Dwi'n cofio nôl yn 2018, o'n i yn yr India, yn Kolkata, ar ran undeb yr annibynwyr Cymraeg, mewn cyfarfod blynyddol ECOM, Cyngor y Genhadaeth Fyd-eang. Ac i mi fod yn yr India cyn hynny, am gyfnod o jyst iawn i 6 mis, ro'n i'n gwybod bod y Llywodraeth yn yr India ar y pryd, ac yn dal i fod yn gwylio'n ofalus yr hyn mae'r gymuned Gristnogol yn ei wneud. Hynny ydy, pan mae yna rai o dramor yn ymweld ag India, boed drwy ECOM neu mudiadau Cristnogol eraill, mae yna reola llym o'r hyn gall rhywun i'w wneud yn yr India. Ond dwi'n cofio un bore Sul yn 2018, mi roedden ni gyd ar y ffordd i'r eglwys yma yng nghanol Kolkata ar gyfer ein haddoliad. A wrth i ni drafeilio, dyma'r bws yn cael ei stopio gan yr awdurdodau, gan yr heddlu yng Kolkata. A gofynnwyd i le oedden ni'n mynd. Ac mi ddwedwyd bod ni yn mynd i'r gwasanaeth yn yr eglwys penodol yma. Ac yna, oedden ni'n hefyd yn gorfod deud pwy oedden ni. Yn deud bod ni ar ran Cyngor y Genhadaeth Fyd-eang, bod yna gyriw o Gristnogion wedi dod at ei gilydd. Ac yna, wnaethon nhw i ofyn ymhellach, glywys i ddim o hyn yn benodol, ond yn cael ei adrodd yn ôl i mi wedyn, bod nhw wedi gofyn pwy oedd yn pregethu yn yr eglwys y bore hynny. Ac fel oedd yn digwydd, llywydd ECOM ar y pryd oedd ei fod i pregethu. Ac felly, oherwydd nad oedd y visa cywir a'r papur cywir gan y llywydd i pregethu, be orchmynwyd i'r llywydd i beidio a phregethu y bore hynny, dim ond i gyfarch. Ac i wneud yn siŵr yn bod ni yn dilyn y rheola hynny, mi roedd yr awdurdodau wedi dod gyda ni i'r eglwys i wneud yn siŵr bod ni'n cydymffurfio. Dyna'r tro cyntaf i mi
brofi sydd gall awdurdodau yn benodol amharu ar rhyddid Cristnogol rhywun, rhyddid ffydd rhywun. Ac mae hwnna'n dod yn fwy amlwg yn yr India ar hyn o bryd yn anffodus. Lle na all ac wem bellach yn hawdd iawn gynnal cyfarodydd yn yr India. Ond pan da ni'n meddwl am gyfnod John Penry, roedd John Penry hefyd mewn cyfnod anodd lle roedd yr awdurdodau yn edrych i fewn i pwy oedd yn pregethu. Roedd rhaid gael caniatâd wrth gwrs i pregethu ac roedd rhaid dilyn y canllawiau yn llym. Pan da ni'n cofio am John Penry, da ni'n cofio am ddyn a fu fyw am gyfnod byr iawn mewn gwirionedd. 30 oed oedd John Penry yn marw. Ond adawodd o ar ôl hanes pwysig iawn i ni fel eglwys yma yng Nghymru ac yn wir i anghydffurfiaeth. Ond yn fwy i ni o bosib fel yr undeb hefyd. Nid oherwydd ei fod o wedi cyrraedd safle uchel neu fod o wedi ennill anrhydeddau mawr, ond oherwydd iddo fyw ei fywyd yn ffyddlon i Grist. Wrth edrych ar y gyfraniad, hoffwn ni dynnu sylw at 2 agwedd, 3 agwedd sy'n dal yn berthnasol i ni heddiw. Yn gyntaf ydy dyn oedd yn poeni am bobl cyffredin, am i gyd Gymru felly. Un o'n nodweddion amlycaf John Penry oedd ei ofal dros bobl gyffredin ei gyd Gymru. Roedd o'n poeni yn fawr iawn am gyflwr ysbrydol Cymru. A'r ffaith nad oedd llawer o bobl yn cael y cyfle i glywed y newyddion da. Prin iawn oedd bobl wedi clywed hyd yn oed am Iesu. A prinach fyll oedd y pregethu yn y Gymraeg. Roedd John Penry yn rhan o fudiad y Puritaniaid, wrth gwrs, lle mae'r Puritaniaid yn credu yn gryf mai ymateb personol unigolion i Grist oedd sail i wir ffydd, ac nid credoa a disgyblaeth yr eglwys wladol. Bod roedd y Puritaniaid hefyd yng ngadu yr unigolion i ddod at Dduw drwy Iesu Grist heb yr angen am gyfryngwr arall. Roedd yn hawdd i arweinwyr ei gyfnod ganolbwyntio ar strwythura yr eglwys wladol a'r trefniadau swyddogol, ond roedd John Penry yn gweld rhywbeth pwysicach. Roedd o yn gweld eneidia. Roedd o yn gweld pobl oedd angen clywed am ras Duw yng Nghrist. Ond dyna hefyd oedd galon gweinidogaeth Iesu Grist ynde. Dro ar ôl tro, yn yr Efengylau, gwelwn Iesu'n tynnu sylw at y rhai oedd eraill yn ei hanwybyddu. Roedd ganddo dosturi tuag at y dyrfa oherwydd ei bod fel defaid heb fugail. Roedd yn gweld gwerth ym mhob unigolyn. A mae hwnna'n bwysig i ni'na heddiw hefyd yn dydy. Oherwydd calon yr Efengyl, calon gwaith Duw yw bod nhw'n dod i adnabod y cariad y mae'n ei gynnig. A John Penry yn atgoffa fod pob person yn bwysig yng ngolwg Duw, pob cymydog, pob aelod o'r teulu a phob cydweithiwr yn rhywun y bu Crist farw drosto. Ac os ydym am ddilyn esiampl John Penry, rhaid i ni ofyn yn gyson sut gallwn ni gyrraedd pobl gyda chariad a gwirionedd yr Efengyl. Yn ail, dyn oedd yn defnyddio pob cyfle i gyhoeddi'r gwirionedd. Dyn oedd yn defnyddio pob cyfle
i gyhoeddi'r gwirionedd. Nid dyn o eiriau yn unig oedd John Penry, roedd o'n un gweithgar, roedd yn deall fod angen i'r gwirionedd gael ei gyhoeddi a'i rannu. A dyna pam ddefnyddiodd o technoleg y dydd, sef y wasg argraffu, printing press, bryd hynny. Oedd o'n dechnoleg gymharol newydd oedd yn galluogi lledaenu syniadau, lledaenu neges ymhell ac agos. Ac fe welodd John Penry y potensial oedd ynddi a menteisiodd o ar cyfle. Chi'n gweld y ddelwedd yma o'r printing press. Ond mi ysgrifennodd John Penry sawl pamfflet ac ysgrifa a lledaenodd ac fe lwyddodd o i herio pobl, i ysgogi trafodaeth a thynnu sylw at anghenion ei ddydd. Un ohonyn nhw, o un o weithiau fo, oedd the equity of an humble supplication. Sef yn 587 gyhoeddodd Penry un o weithiau mwyaf dylanwadol, sef deiseb dros Gymru a'i phobl, lle oedd o'n dadlau fod Cymru yn cael ei stiluso yn ysbrydol gan yr Eglwys Wadol, a bod angen pregethwr ffyddlon i gyhoeddi'r efengil Crist yn glir ymhlith y Cymru. Ond wrth gwrs, mi roedd y pamffledi yma hefyd yn tynnu sylw at yr awdurdodau. Doedd o ddim heb gost personol na. Daeth ei waith ag ef i wrthdaro mawr gyda awdurdodau pwerus y dydd. Ond daeth o ddim cadw yn dawel. Roedd o'n credu bod gwirionedd Duw yn rhy bwysig i gadw'n dawel. A mae'r egwyddor yna'n berthnasol i ni heddiw hefyd yn dydy. Mae pob cenhedlaeth yn derbyn cyfleoedd newydd i gyfleu'r efengil. Mae gennym ni heddiw gyfryngau cymdeithasol, gennym ni bodlediadau, gwefannau, a hi o ddulliau eraill na allai John Penry erioed wedi ei ddychmygu a mae'r undeb yn gwneud defnydd o'r rheini fel yr ydym ni hefyd yn gwneud defnydd ohonyn nhw. Y cwestiwn ydy, ydym ni'n defnyddio'r cyfleoedd hyn? Mae John Penry yn hannog i fod yn ddewr wrth dystio i Grist ac i ddefnyddio'r adnoddau sydd ar gael i ni mwyn i fwy o bobl glywed yn newyddion da. Ac yn ola, dyn oedd yn gweithio ar byd cenedlaethau'r dyfodol. Mae'n siŵr mae'r enw John Penry wedi aros efo fi ers pan dwi'n ddim o beth. Achos dyna oedd swyddfa ti John Penry ynde. Ers pan dwi'n blentyn bychan iawn, dwi wedi bod yn clywed hwnna yn aml iawn. Ond efallai yn y dyddiau cynnar ddim wir wedi gweld ac wedi profi dylanwad John Penry. Ond efallai mae'r peth mwyaf trawiadol am John Penry yw na welodd ef ei hun lawer o ffrwyth i lafo. Ac os o'r gwynt dynol gallai ymddangos fod ei waith wedi ei dorri yn fyr, wedi dorri yn ei flas. Felly. Ond nid oedd John Penry yn byw mwyn llwyddiant personol nagodd, nac mwyn gweld canlyniadau ar unwaith. Roedd ganddo fo olwg at y dyfodol. Roedd yn fodlon hau hadau y bydda eraill wedyn yn ei medu. A mae hynny'n wir am lawer o weision Duw yn dydy. Mi nes i godi'n hestyn o Hebreaid 11 bore yma. A'r rheswm am hynny oherwydd mae gennym ni restr yn fan hyn o bobl y ffydd sydd o bosib na ddim gweld ffrwyth eu cafod. Na ddim gweld y llwyddiant yn sydd. Ond mae Duw yn atgoffa ni yn Hebreaid 11 nad ydy Duw yn mesur llwyddiant yn yr un ffordd yna.
Yn aml, rydyn ni'n edrych am ganlyniadau pendant ac arwyddion gweledol o lwyddiant. Ond mae arwyr ffydd y benod yma yn dysgu mai ffyddlondeb sy'n cyfri yng ngolwg Duw. Ffyddlondeb. Mae'r testun yn arwain i wedyn, nid oedd Abraham yn gweld gyflawniad llawn yr addewid. Da ni'n gallu meddwl am eraill, fe welodd Moses ddim o wlad yr addewid y chwaith yna. Nid oedd llawer o arwyr y ffydd yn gweld diwedd y daith yr oedden nhw wedi cychwyn. Ac nid oedd John Penry yn gweld ffrwyth llawn i lafur dros Gymru a'i phobl. Eto i gyd daliodd ati i ymddiried yn Nuw ac i wasanaethu'n ffyddlon hyd y diwedd. Mae'r un alwad yn dod ato ni'na heddiw hefyd. Ydy Duw yn gofyn i ni weld y dyfodol ac i fyw yn y dyfodol, mae'n gofyn i ni fod yn ffyddlon yn y presennol. Ein cyfrifoldeb ni yw tystio, wasanaethu, gweddio a gweithio dros deyrnas dim gan adael y canlyniadau yn ei ddwylo ef. Felly mae esiampl John Penry ynghyd â tystiolaeth arwyr ffydd Hebreaid 11 yn annog i redeg ein ras yn hunan. Iddo fel barhau gan gadw ein golygon ar Grist a chan ymddiried y bydd Duw yn cyflawni ei amcanion yn ei amser ei hun. Yn aml iawn mae Duw yn galw i bobl i baratoi y ffordd i eraill. A mae'n werth bwysig i ni mewn oes eisiau gweld canlyniadau ar unwaith. Mae Duw yn gweld. A mae bywyd John Penry yn atgoffa nad llwyddiant i'w mesur gwir wasanaeth Cristnogol, ond ffyddlondeb. Wrth gofio am John Penry heddiw felly, gwelwn ddyn oedd yn caru pobl Cymru, yn cyhoeddi'r gwirionedd yn ddewr, yn gweithio dros dyfodol na fyddai ef ei hun yn ei weld. Mae esiampl yn ein herio ni i wneud yr un peth, i roi pobl wrth ganol ein gofal i fod yn ffyddlon wrth dystio dros Grist ac i wasanaethu Duw yn ddiwyd, hyd yn oed pam nad ydym yn gweld y canlyniadau ar unwaith. A bod i Dduw roi ni rhywbeth o ffyddlondeb gweledigaeth a dewrder John Penry, mwyn i nina wasanaethu Crist yn ein cenhedlaeth. Mwyn i enw. Amen. O gadwch i ni droi at ein hemyn olaf felly, sef rhif 871, 871. Dyrod y gariad yn clymu, dy gariad fyddon ni'n pryd. Dyrod y gariad i Gymru bendithion gwasgar fel glid. Diysgyn ni ddeall o'r newydd holl ystyr cariad at frawd. Dyrod y gariad yn clymu, dy gariad di. Ac yn y blaen, 871. Roedd i ddew a alwodd John Penry i sefyll dros y gwir mewn dyddiau anodd roi'n i'r dewrder i dystio. Ffydd i ddal ati a cariad i wasanaethu. Wedi Grist fynd o'n blaenau ar ein taith. Wedi'r ysbryd ein harwain mewn doethineb a gras. A boi bendith Duw, tad, mab ac ysbryd glân. Aros gyda ni oll, heddiw ac am byth.